Hariho abaririmbyi Collaboration. Hariho abaririmbyi bahoze mu myaka iheze gatoya inyuma, bari basanzwe bakora mu rugero rumwe, novuga ati bakora mu gihe kimwe na Mutama, ariwe so wawe, papa wawe, nyakwigendera. Gushika ubu bobo n'ubu bamwe bakaba bakiririmba. Mbe muba mufitaniye ubucuti bumeze gute? Aho ndavuga nka Denilson Maguru, Maguru hamwe na producer Magnifique. Hariho n'abandi ntoshobora kwibuka, muga hariho n'abandi ntobanza kudondagura hano, muga reka nkoresha abo bantu babiri. Mufitaniye ubucuti bumeze gute? Okay, mu ncamake, nk'abo bose uvuze, ni ukuvuga yuko ndabazi uko nyene. Ndabazi uko nyene, ibikorwa vyabo ndabibona uko nyene. Ariko nta bucuti bwa hafi na hafi dufitaniye, navuga dufitaniye cyane gose, navuga ati buri buri hafi na hafi. Ariko gusa ndababona uko nyene, uravyumva? Ndabona uko nyene, kuko uhereye kuri Magnifique, Magnifique twatanguye kumenyana 2010, menga na gatatu, nimba ntihenze 13, 14. Niho natangura kumumenya bene uko. Ico gihe narimba muri mw'ikwaya ya Ujumbe, niho niho kwa naririmbamwo, naho natangura kumenya. Kandi Magnifique, ndamushima cyane rwose, yaragerageza kunyiyegereza, akagerageza no kuntwara muri studio. Ndavyibuka hari umunsi yigeze kuntwara muri studio, ambwira ngo shiramo ijwi ngo turabe. Nyene anyiyegereza, mbona yuko ashaka ko nokora, kuko ico gihe sinari bwa nararirimba, mugabo sinari bwatangura gukora indirimbo ziwanje ku ruhande. Urumva, indirimbo ziwanje binafse. Rero ariko yaragerageza, twarakunda kubonana, twaganira bene uko, ariko ntivyari ibintu vya hatari birenze. Ariko yaragerageza yari umuntu yanyereka yuko ashaka yuko no woshika kwinjira mu ahantu game sawa sawa. No kwinjira mu game sawa sawa. Hama ku bijanye n'uwo muririmbyi nawe uvuga, nyumba ari Denilson. Maguru. Denilson, ni ukuvuga yuko Denilson jewe natanguye kumumenya kuva ku muhisi wanje. Kuva ku muhisi wanje, papa wanje yarakunda kuza muhira bari kumwe n'umuhisi, yarakunda kuza muhira cyane gose ico gihe. Bari kumwe n'umugore wiwe. Ico gihe nari umwana muto cyane gose, ndavyibuka, ariko yarakunda kuza muhira, nawe atangwa kumumenyera. Yaza kugira nti dufashe dutahure nk'ibintu cyane cyane ukurikiranye. Nibwo wari umwana, uvyibuka, uribuka nk'ibintu basi yabaje bari gukora, bari bafitanye ubucuti bwari bumeze gute? Okay, mu ncamake, mutama wanje kira Matona, William Matona, nta n'umwe mu ncamake ataramuzi nga mu gace k'Inyanzarake. Yari umuntu abazwi cyane gose, yakundwa n'abantu. Kandi ibikorwa vyiwe yabitanguye kuva kera. Kera. Kera cane cyane gose. Kandi mutama wanje yapfuye yigishije abantu benshi. Yigisha abantu benshi cyane gose, yarigisha abarimvyi benshi bari mu za Tanzania. Ari kwaya ya ku Rusoro, ugiye ku Rusoro hagitanzania ukavuga ati Matona, baramwumva cyane gose. Hari ahantu bita Ikagezi, Kagezi yarahakoreye cyane gose. Yarakunda gutumwa ko hariya akagenda kwigisha amakwaya kuririmba bene uko. Rero 2009 aho twahunguka tuja mu Burundi, mutama wanje urazi ko atarimba ku ruhande rwiwe, yarimba mw'ikwaya. Rero harageze igihe Ujumbe. Muri Ujumbe yaje ari kwaya ikomeye. Ikwaya ikomeye gushika n'uno munsi, murabona ko ikora ibintu bigashimwa. Iracahagaze neza Yari kabisa. kwaya ikomeye, yari kwaya ikomeye cyane gose, yari ikundwa n'abantu ku rwego rudasanzwe. Urabona ko yama yatumwe ko no kwa perezida, akagenda gukora ibikorane mw'izo nzira. Rero 2009 na 10 bene uko, korale Ujumbe yaratumwe kimakamba. Itumwe kimakamba, bagiye mu mahiganwa. Sinzi ico gihe ko muba muvyibuka. Igiye mu Turavyibuka. mahiganwa. Mugabo hari kera cyane. Ikiba ego ikiba iya mbere. Ikiba iya mbere. Yaravuzwe no kw'iradiyo, iravuga ati ko hari kwa yabaye iya mbere mu ntara ya Makamba, yaririmbye kuno kuno kuno. Ku ico gihe perezida ntiwaca yimenyera uwo nyakwigendera Petero Nkurunziza, ntiwaca yimenya kwaya, akama yabatumye ko. Rero ico gihe rero, kubera ko ico gihe ndibuka ko niga mu mwaka wa kane, noneho natanguye kubona ujya muririmbyi. Ubu nyene, ariko je ndamutse kuri kw'idina rya Deni. Ya Ivyo Denison. vy'ibyo ayandi je ntawe narimenyeye mu buzima bw'iwanje. So rero niho bakunda kuza muhira n'umugore wiwe ico gihe, bari kumwe n'umuririmbyi witwa Eliya, yaririmbye indirimbo Kujarajara. Bakunda kuzana na Eliya n'umugore, Eliya, Deni n'umugore wiwe bakunda kuza muhira cyane gose. Nkumbure muzehe wanje ko yari umuntu yitaho abantu, kwigisha abantu kuririmba, nkumbure rero bamurondera ko ibintu kanaka, nkumbure bamurondera kugira ngo bamumenye ko vyinshi. Rero uko ni ahantu natangwa kumumenyera, ibisigaye navyo muca make nogarukiza ngaho.